Husnul adab ma'allahi ma'al khalqi. Nèka molodhân nèka. Nèka kan? Pabhâghus akhlakka ka Allah, pabhâghus akhlakka kapadâ manossa. Abâ' nèka andi' tatakrama, lho. Kèng ghulâ sèttong, sè pèkkèr ghulâ sèttong. Mandhâr empèyan sempat mèkkèr, mon ta' sempat, mara bhârengngaghi. Allah itu ternyata, saporana, saporana. Kewibawaanna Allah ka'dinto, Masya Allah, ta' èocol sakalè bân Allah. Mon manossa, ampo ngocol kewibawaanna ka orèng. Tapè mon Allah ta' ngocol sakalè. Coba. Padahal yang maha wibawa, maha hebat adalah Allah. Contoh. Empèyan nèka acabis ka Allah, ètorot bân Allah. Manjheng padâ, ju'-toju' padâ, dung-tèdungan padâ. Èngghi, kan? Betul? Empèyan bângal acabis ka kèyaè dung-tèdungan. Betul? Aro, cangkolang itu. Lah, coba, orang mengingat Allah itu dalam semua posisi itu dibiarkan oleh Allah. Bahkan bagus. Itu namanya ulul albab. Alladzina yadzkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Rabbana ma khalaqta hadza batila, subhanaka faqina adzaban nar. Alladzina yadzkurunallah, orang-orang yang mengingat Allah, qiyama, dalam keadaan berdiri, wa qu'uda, dalam keadaan duduk, wa 'ala junubihim, dalam keadaan berbaring. Coba. Dhâddhi ta' èocol sakalè kawibawaanna Allah. Mon ngadhep ka engko' kodhu dâ' iyâ? Enjâ'. Jadi, lho. Anapa? Empèyan ma' lè ngadhep ka Allah gitu loh. Ta' èator bân Allah, kodhu dâ' iyâ, kodhu dâ' iyâ. Bahkan sholat empèyan terserah mampuna empèyan. Betul? Ndak bisa berdiri, duduk. Ndak bisa duduk, berbaring. Kan begitu, kan? Ètorot bân Allah. La, la, ta' arapa. Mara, mara, mara. Kon la ngadhep, bân. Dung-tèdungan padâ. Mara. Bâdâ sè lebbi open tèmbhâng Allah? Tadâ'. Tadâ'. Èbukka' bân Allah. Sala Allah nèka adântè' ghulâ bân empèyan, lho, Pak. Dalam 24 jam. Mara, mara, sapa sè mènta? Mara, mara, mara. Mangkana sampè' ulama adhâbu, kadhiponapa, ya? "La tas'alanna bani Adama hajatan, wa salil ladzi abwabuhu la tuhjabu. Wallahu yaghdabu in tarakta su'alahu, wa bani Adama hina yus'alu yaghdabu." Kalian itu kalau mau minta sesuatu, jangan minta sama manusia. Minta kepada Allah. Allah itu marah kalau tidak dimintai. Manusia kalau sering dimintai, marah. Busenan mon manusia. Allah nèka sampè' mangkèn ta' lem busenan. Coba, ta' langkong nyo'on sapora. Empèyan mon tèdung pas bânnya' telpon, cermet ta' cermet? Aro? Duh, apa polè rèya? Duh, lè telpon polè. Kadhâng jâgâ tèdung mokka' WA, bânnya' kemma sè èjâwâb rè. Bhender? Padahal ghulâ bân sampèyan ghun èpaso'è nomer WA la lèma', la malarat sè ajâwâb. Allah nèka sadhunnya. Sadhunnya, lho. Mènta ka Allah kabbhi. Ètorot bân Allah, èsambhâdhâni bân Allah, dilayani satu persatu, lho, oleh Allah. Sakapa mèntana? Padahal mèntana kadhâng so' ta' maso' akal, lho. Bânnya' sè so' ta' maso' akal. Ongghu bânnya' so' ta' maso' akal. Abdhina terro ka ka'dissa', ya Allah. Terro, terro, ongghu terro. Padâ terro. Abâ' ta' alako. Ta' maso' akal nyaman. Dâ' nèka, ghânèka ètorot bân Allah. Iyâ, iyâ, mara, mara, Pak. Bâi bâli jhâlân. Tekka hajhât, Pak. Lho, marè sanèka èdina Allah, Pak. Èdina, mè' pas bâdâ kong sakalangkongnga, sampè' asojud sokkor, sampè' awirid. Abdhina nebbhusa sholawat, ya Allah, 10.000. Abdhina polana tekka hajhât ka'dinto. Adâ', adâ', adâ' ta' enga'. Jhâ', jhâu, jhâu. Jhâ' nya'-tanya'an. Jhâu.